Hello guys, tei joto ani subscriber na kaisa paimang tini o blog o paimang kha kaisa ani WhatsApp o omo koborok entertainment koborok hindi entertainment channel ni bisingo kaisa sopaimani recording khamo omo screen o rijak ang nainai di ro belai no ama hai bo samani thik no dada samani amo kubui nongi tongkhana jara jara alka alka para rogo tei alka alka district amoni screen o rijak nainai tabno rok Khena to but hingke daki daki thangi but rindani bagui norok saitok lagi tamni hingke chini kami rogole khonamani je rang rok bagui tongpai baika BJP ni je samung tangnai rok borok parani wngui borok rang bagui tongbaika jono 2000 taka kha rang bagui nai borok borok rokno mothokui tongkha hingke norokni ayang rogo boda norokni amchai rogo boda wakhe bagui tong khel khaidi jara je tipra mothoni warriors rokno ang sanani muchungo khel khaidi tamni hingke khoroksa borokni but belai kheno dam tongo aboni bagui je rang manui thangnai rok borok khe bwkha swlaijagui thango borok rang se bokni kam ama haike uansukgo hingke ama hai borok rokni bagui no chwng but maya wngui thangkha hingke chini tipra belai kheno tong kosto wngnai aboni bagui bubagora kaisa misil o sangmani je mass gathering o samani norok khana khana norok rang manfano norok but khai tipra mothon ribi hinui tebo borok rok wngkha kai rang manmani yagulo hingke borokni bwkha belai kheno borok tei kubuni je rang baknai rokno hamjagui thango bubagora no pogui thango ama hai hingka hingkai chwng tipra motha no joy khlai manglak gaboni bagui je mansak o message no norokni takhuk tei bukhuk no nongthani o share khlai redi tei tipra motha dakti no manthun tei ayuklok thun bubagora khana laikhana angkai tabule tipra sana so hamjago ke subscribe share like comment khaidi naso nang khani tini blog jotai tipra mata kaplai thung tipra sa ayolok thung jotono good night bye bye